Gimele teu tani machi rengun. Puelu, relmu miwin pulongko, elele nuta vachimenen lamien. Kom tali wenni, la wenni beyem. Kat faye mai tikal kal, fita kala wenni behuin kuifi. Tukua washamu, kuifita ni, kusam keche fita takintunge ke foi. Pame chita semai tani, kapia tani, awash ke foyengan. Peme chita, fantega tani ftake kapia awash ke foyengan kuifi. Incheta mapudungun. Incheta mapusungun. Mapusungun engusungun. Tengo que pedir mai tamapuche fei mulianta. Tamapu fei mulianta. Ngene chen mau tapu keluta. Shumlen tamapu lamien. Vano me mle paita tvameu. Vamos ta kisule lutku pein. Vano ta kisule in tatva lunchin tanilin. Ipinge in tatva. Welu tvano ta mle tangnen. Mle fuleta pulong ko usapa fule. Mulita nusam kaya hui tatva meu, ngen long kuengu tatva meu. Nusam kaya hui tatvei tvata ni femeken, peimu ta femeke pan tatva pia hui tapulongko. Ngene mapun kai ta fei pia hui, kemei ta femeke pan, kam ta huia semu tatva, kemel kala im ta fem papel, ta pia hui tatvei. Feingi tani nusam kakel ta mapulam ngene mapun. Mulei ta ngene mapun, nusam kapelu. Nusam kalpelu ta pulong ko, masing uta nusam kapelu, shumlen, cem dungu meu, kemel kan on, wedwel kan mekel, kemel sungu ta teuma yel, nusam kakeita mapu, nusam kakeita pulong ko mapu, nagu mapu meu mlei tatwa meu, yo kelu ta nusam, dan tu kelu ta nusam ta mapu. Cheta el kunuita el chepelu. Kang ne chepelu. El ngeinta nagma pumeu kafe muechi el ungeinta kom kimun kachu muechi tain feyentual. Kewun ka elungein, tain sungual, netam kayal, kom sungu. Komongen mulechi, wayon tumapumeu, feimeu, tainarume kefin takimen, tain longkon tukuniafiel. Hei tama-tamalen che, shua mulen, rupumeo, utam kakonglen, amulen tfachi mapumeo, shulelai tfachi, mawisanto, muleita trapial, muleita silke nyam, silke kuyin tamalei, hei meo tarupa fin, kemea mulen, montul kame kilaya fin, hei guin fitula hanaeota,
pu ngien mapu ngien mawisa pu aliwenta afkasitu neneo epue konan tulein thoma chumter kilai ta che chumter kilai antu amulein tfachi ngien mum win fitoi limuta kulin wethana kamafun welu nen tani newen nen tani kiman comer mi awaninche piquen ropomeo heimeo chishuamulen enorme melelai tfamu melelai taruka melelai chemnorme tamelelai tfamu amulein ruputulein meten ruputulein hei tfaple Kafka situpan mai fotom hei mai ta amulein hei ngam kalefun tenche kishulen hei trawu pa in tani fotom pilen hei muta ngam kalefun sunguita cholcho hei muta faple man ku meuta sungene uta cholcho hei keme amulempin hei meo aí huam klen fa Sema amui tanto amui pepleita konanto Mapuche sungun meu film mapu kom terlai fitache pichika lei kanyi tukuluwon kanyi chumlen newan terlai Kom filke aukin terlai kom konel tulei mapumeu kom konel tulei aukin ni mapumeu Chumachi pikefin mapusungun chesungun tafata re chenyi sungun feita chesungun pingekei Pelei mai peñi, Federica, pelei mai tani fanten tani uchan kon palta fauple. Feulata unyol kawelan, Femai mi kape. unyo payan ta tami lepun mu tami kamu ta facante tami lof meu tami mapu meu. Federica, Fenten ta manyum je mai tami lo fiel, Federica, feimu feita facante ta kimuyu ta tik ngam meu, Fedi, feita pchigen ta yu chumlel tayin mapu meu chumgen tayin lof. Kom feita pchigen ta ngam ka fiu facante. Fedi, Entolen tami thungu, nentolen tami ngam ta tfi. Federico, Ita yu ke chita ita unyon ka. Federica, Ayun ke chita konputan tani lepun meu, tani wajin meu, penten tani manyum tani niel tani piuke, tani longko kom tani kalul, ayun ke chili mai. Fedi mai taspa penyi, gracias ya mai ta pengepan taspa. Chai ta kupemi puluento aku imitan ni wajen meu, tani ruka meu, anai mani finta ma taspa. Inceka manyum kulen taspa penyi. Gracias pi wai ta kinya pun taspa. Kimuyu. Kimba fingani penyi, chau tuungan pikeda pun taspa penyi, vedota sunguyu, kimuyu, sungmechi tuungan, sungmechi kepalengan, sungmechi tayu kimpanta ngam sunguyu feipi uyu taspa penyi, federikan kam tatungu taspa, facantu mungunyol lepamu, takinya pun pleta manyum tu meke taspa penyi. Elei chacha, elei feita pe kelal play mai kinyaman ko. Elei ka penyi, Elei tai piwai ta. Elei taspa penyi, Kan feita ka pe wai kan cham ka wai ta. Mongele liu kaita pe wai penyi. Muchas gracias, gracias. Chaltu chacha. Elei. Chaltu chaltu. mapu sungun niai sungun fil chamkun meu kulin meu anam ka meu mapu meu kerof meu kom niai ni sungun femnechi kimeu lukei au kinmu tunun ma winkul ma wisa enyem fil meu chem ni niel te mapu kam winkul
Mapun sungun. Sungu kaulu. Re che. Ka ni mapuengu. Feita mapun sungun pingekei. Mapuche sungun, feita fameu, sungu kei, soi che, pinta mlei. Mapunche sungun. Sungu kaulu. Reche ni lohmeu. Feita mapunche sungun pingekei. Komapu niei nyikiman as ka newen femngeche sungul kaukei au kinme. Sungu kei che e punpere sungulu kei mapu engo ka ni pelyu niel ni mapu. Komongen ngeita sungu. Feimu kafe mwechita inchengen sungu kei. Fei meu fei pikein. Keme entoain tain sungu. Keme ulai mi tami sungu. Fei meu ngelayai welulkan sungu. Tain keme feleam. Komongen nyeita sungu. Unyum ko winkul. Roof. Petal. Guayekawe. Ukuyin. Puanumka. Pualiwen. Komongen melechi wal mapumeu nieita sungu. Feimu ta inchengen kania inta sungu. Feimu ta sungu kein. Mapunche sungun ka resungun. Kom mapu niein tamongen. Feimu nieingan sungu. Inchinta ni chengen reke. Kafe mechi al kutu. Sungu kein. Feimeu lelipu kein. Iliatu kein. Tatu kutan kein. Welu winkaki mermeu felelai sungu. Reche mate nien ta sungu. Kake mongemeu nielai ta sungu. Velimi mai bueno come chaudio bueno come nyuke. Velimi kenu. Eimi leu kutati. Eimi tapta kom. Yenimi. Eimi liptu pelu. Eimi ta kom ne wenta nimi bueno come chaudio bueno come nyuke. Eimi te limit basi leu fu. Eimi de mai ta lipton tampuk nyen. Eimi ta kom come ne wenta yenimi. Eimi mutani ta kom manelun. Ka velimi mawida. Eimi kom limai ta kom ta elune main. Eimi muntentani ta manelun. Kom anyatun nita di bueno come chaudio bueno come nyuke. Wayon tu cha. Rangi bueno cha. Veli mi chau ne chen nyuke ne chen. Eimi ta elune muintane. Bueno mapu. Inchinta inkimun meu fei pikein. Chumwechi ni felen nau mapu kafe mwechi leita wenu mapu. Feichi wenu mapu meu meleita ni peyu ta inkuifike seyem. Feyengen ke yuke fingen ni puche ni melechi nau mapu meu. Nauma pumeu feita cheu ni melen mau tachek.
ka filkemo ken ni elu ni mapu feito fa meu el kunungei tache ni chumngechi ni da piwam liegun meu temun meu lan meu ka winyotun meu. Kamuleta minchemapu. Tafachi minchemapu meu neweki mngelai. Kinyekeche fei pikei tafameu tamleita weshake newen pikei. Welu kinyeke kafe mwechi kom mapu meu mleita kumeke newen weshake newen pikei. Sungul ka un meu mlei sungwal komche mlelu mapu meu pengel ngelu ti mongen ka pengen lulu ti mongen pemngechi niai ni keme felen ka keme mongen tafachi mapu meu. Kinyeke meu welul ka sungu kein ka pekan ka sungu kein. Kafe mwechi jam kela in tamapu. Ngekela ita ekuun katukawun. Fei meu tai mapuche ngi yan mau kein. Tai pu mapuche ngen ngi yan mau kein fei chisungumu. Ye yipu kein ka ngi yatu kein. Fei mu entu kein tain sungu ka tain sungun. Sungu ke fiin ta punewen punyen ka kompu buyu melechi wenu mapu meu ka nau mapu meu. Tain winyo ke mefele tuam. Kom mongen melelu nau mapu meu niai ni sungun ka kimngei ni chempin. Feitache melei ni inaswamal ka kimal chempilen ti sungu. Welul kami ke tu tache muna bulon ka. Tumangin, tutuin, kantu, kasek pale. Kutan de luka nga mongel tabi mika wena pun Saudi welu tam nga bisken puke ko ma nga bisken longko. Treul fei pikei. Wi pikei fulu. Kil. Pikei ta kil. Kutal pikei rakini.